أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu wa djamalifu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wami madza mshoka mi mwananyanyu wami kahomo. Wami tsaparo homa harumwa ezi ndrongoo barnamaji zahangu, wami tsu attaquer direct. Barakallahu fika mwananyangu mtukufu kodonge wa pvasa. Ali, ndi wa muhandisa, nderi presentation, nderi profite wakati. Wananyangu watukufu, leo rina shikono to mraja, isregia harumwa video. Barakallahu fik. Yahe ye place ya Ndzuwani, mtsone mndru kaudi akarongowa amba yeda yakajitemwanye, mukiye ye namna ikao de démarche yafanya harumwa place ya mwando, yakaorengwa hata ije détournement, ifanywa détournement, rehela vavo. Ngamna, mna video wa quelques 3 minutes, environ 3 minutes à 4 minutes. Yavira, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mtukufu. Harumwa ardhi ya Ngazidja, sijua leo, jua de pvo jana. Ne video yo ntsolitiyo ya Shingazidja yo kedi yavire wana wa Ndzuwani, wandrashi wa Ndzuwani, wala ardhi ya Ngazidja. Iyo tsi kesi kama nini si publier maneni si tiomani, au ni si publier maneni tsanifanye fitna, be zizole zarihentsi pvanu, be amani no salama, be haina wakati bulo pvahanu, bulo efe pvahanu, ilazima zibenuwe. Ile renye sidzi kama, pvani zini zo tsori tsawe. Yaani, etaabu ya haina siku, ini de tsori tsawe. Ye mashaka ya haina siku, iyo de tsori ribanduse nayo. Ike mwana Mndzuwani ye Mndzuwani. Ike mwana Mwali ye Mwali. Mwana Maore ye Maore, mwana Mngazidja ye Mngazidja. Parce que pvahanu pvanu tsodjeri waswili. Mana karino shinde haina wakati, kusipara mndru adungwa hambiyo Maore, utso ni mwana Mndzuwani. Haini bwana alo na biashara, ngufanya mndru tsi hindru. Yapvo tsome nga Mwali, Mwali ho madza ho de hahana kauna. Yelo hau. Yapvo tsome Ngazidja, yapvo zihijiri zahijiri leo, au zahijiri jana, c'est pas la première fois, zo tsi mwando. Zo tsi mwando. Be ni tsena mbiye wananyangu wantru mama, nena wantru baba mba hantru hantru, wambila lawe lawa. Be ni hika kwa lawa, babo tsotolwa. Na hika udjikubali ulawa, babo udjihifadhi, uhifadhi na amali yaho. Kwaelewa, ufanya mamlaka ulawe, kwaelewa, be Ngazidja hanyu, yapvo tswaledzewa. Na hemwaledzewa, yapvo ya akili yaho, ezungo zaho, ya amali yaho, zo pia, ngazitrendao daka ndaka. Apvo shwa parentini, na mrentsi ustaarabu no ugugura Shindzuwani. Wawo mwananyangu mtrumishi, ulo Ngazidja. Wawo mwananyangu mtru baba, ulo Ngazidja. Wawe bangu, wawe mangu. Ikao de mwenshi harumwa ardhi za Ngazidja. Aruye masoya mbali na mbali. Wahambila mba he lisha. Lisha, udjivukishe, uono ka usibaki, au sindzaho. Be usije wabaki, watoma dhaladhi katsu wasisha pvanu. Mana kapvwasi ndrongo tsorongo watsokile mane, besha ugani, besha uwenyesa dhahabu tsa inu. Sha holo ho we Mndzuwani, yayo madzi. Na usijua mana madzi. Yalo pvahanu yanu nkao. Pvapvo hena pvira pvo fu, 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 ye madzi. He. Yapvo kutsikiro elewa, au pvanu utsamleti. Donc, une ma kartsote video iyo, nazo zipviriyo Wandzuwani zo tsi de leo tu, be zo rangu azali, rangu hale, tsika Ngazidja na mtsi zienshi. Tu makezi, ata ka uhana fanya intervention. Ata na ranleve mndru. Barongolo bodoni, rambe gendarmerie. Ata askari wahiri shtaki, wahiri mashtaka. Wasi. Mi ule mwana Mngazidja, lelo hau. Ezifanya intervention ya shidimani, mana ule mtsaka dja dimani, na apvo shefu akapva ko kwafe, washi komba la, ndini washi washili, ndini, Mtsambulia washili. Na mdru akapva ako kwafe, washi hapvi, washi komba la washili. Kawaone zikweli haki wana yakaya, be waone de violence, kamale mali nda ya violence. Za musimeza, sha holi hole mwana hao, donc wamcouvre. Welo hau. Alhamdulillah, ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Mana Colonel Kombo Lafa, afanya yosho za mlazimani mana kakalala. Welo hau. Kalala. Be afanya yosho intervention yahahe, atenekari kofunga siku 20 au siku 10, rifunga 72 heures. Na apvo ndo wami, mi ndo auteur, tsirenge soldat wa Shimde, tsirenge soldat wa Shidembeni, tsirenge soldat wa Shikurani ya Sima, tsirenge soldat wa Shimde, wami ndo wa tsano. E madamu nafanya mashtaka, gendarmerie, nangiya, na ntsatsaua, gendarmerie wahenda, kawasimpara. Tsamba yi na mnike komba mimi. Amdjofanya misi yangu. Tsifanya mashtaka ya gendarmerie wahenda kawasimpara. Parce que, wami, wallahi, billahi, tallahi, na bana katsibani, tsakana roho mbi, wala niya mbi, ye moto. Be na kotsaha tu yende yadjeleze, ata yambe pourquoi yakaundre, za musimezao. Na wami tsena na shari, be holi hole mwana Mndzuwani, ari hahibi, mwenye kwa mauka djaiba, be Wangazidja wa dera ndiyo wa circuler, abane wasaha mne damu. Mwenyezi Mungu adjeleba tsiundia sur place. Tsiundia sur place. Tsifanya mba vimudji wakaonshinda. Pvapvo nde wani mutru akaundrema. Sha handreme, ndja nani? Pvako ngamumdjuo, ne ngumdjuo. Hau katsi nisha na tauna goni hau. Ilo hau. Be tsika makini swafi. Iyo nde mana na gendarmerie no shitaki. Neni Jésus kweli, e mana ntru wakaundrema. Sha tsongesa ntrini. Be gendarmerie wafanya intervention, wafanya pvili, wafanya raru. Anoka sinyangu. Parce que gendarmerie, wasila wa Shalma, hungia Bodoni. Na Bodoni, partini hunu, ngapvo pari ya heya djau. Uheya, na hubini, Mbweni, ngapvo parti ya shikaru, wenda, Moroni ya Mbwani ho. Halafu, pvapvo zini nyumba, zini nyumba, oyako kentsi bavuni djau. Na pvanu wakentsi hunu. Pvapvo wandru walo wadja wakomaka, sabu gendarmerie tsiyo. Pvapvo nguhima kama ashikizo, mazamoni ba, ndoni ba, tini kurongoa. Mazamoni shikilo Shindzuwani, subhanallah, romi Mndzuwani. Mavani. Bon, dje tsamleza habari zile kasipara. Donc, tsisa tselo, tsi wakamu ye statistiques zangu, tsidjuwe mutru wana kentsi wo, kama tsi wanambia. Mi tsi militaire. Tsele tsimrenge pvala ngulo Soudu. Na, deni, Seda, boko Seda wafu, wa vuvunu wa muwa. Subhanallah. Wa vuvunu watsomte roho katu. Iba, subhanallah. Wa mdru arongolwao deni Carlos, wa Shitsundzu, Carlos. Carlos. Na mdru arongolwao deni ata waka wa tsano, mi ndo wa sita. Watukufu. Tsi wameka bon. Apvasa rikasila Shalma, mi nafanya plan. Ngaripvirao Mbweni. Usoudu na Carlos msipvira pvapvo. Haya. Deni fulani fulani msipvira hunu Gobadju heya. Wawasila mazamunu heya. Wami na mdzima ngaringia usatu. Pvapvo déjà rataka mwe yekwe. Pvapvo hunu ripvalawa. Parce que ça, c'est le jeu. Isa ngamdjuwe namna mandama kentsiu. Pvale hunu na pvale napvira, pvale direct ngamwona mshuki. Wene kanu kanu tsawa. Ne kanu kanu tsawa. Ilo, parce que isa na pvalo nizo. Basi, walala hunu wasiheya. Na walala hunu wasija. Wamtsi paso buhari, direct nangu pvale, tresi mgia magaro ndjau. Ntsola yana hapa, akafanya nini? Direct tsingia magaroni. Hahe. Amba kasi bwana tsena tsena. Tswaka bo mwana. Usinijua ka wami, ujua no usinijua. Na sina shi pvanu pvwadzima. Tsisina umanu wami na wawe, wala tsisina sharungu shangu mi na wawe, wala usike mhara. Biwe hifanya ba, haini djo parisa pvanu, ulo sitsaha. Bilo hao, wodo sitsaha. Usone pvanu pvale hima kwangu pvanu. Tsoma angalia gauche na angalia para ka ngapvo heyao. Tsoma angalia droite na angalia para ka ngapvo. Ako, yoko, na misa tsinge magadoni ya. Usidunga pvanu wami na opvani sina gendarmerie, na uhentsi pvapvo, udjeli zimeshao. Kutsufunga wala kutsurema. Usaho unambie tu de mana wakonde mamane ntshini. Basi wa Mtsamudu, yetse de Washili, yede Washili. Iyo de lodza kuna, katumbra ka komanda de, rode ni. Ilo hau, wodo wakotsindza. Amba iharunga litso itsu. Bomba, wantru wasihi. Fidjo lingia. Kiperki. Fidjo lingia hunde hunu mwanangu tsoka rimrwawa, arwalwa. Tsamba he tsikauha, he namrege. Wami msinjua pia mrani hunu. Tsina shari na mndru. Wo kasi kano komelwa hata. Shene kamdja mdjisa fidjo pvani, basi mtru wesu hijiri. Basi wantru wala tia fidjo ne taribiri, shindo shambwani. Ye, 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 ye. Ata hende mbudzo poste. Anisa ba, kacha, kacha. Anisa tulamba hindru. Ata na sho para Exim Bank. Afanywa hazi ndro. Zinde gendarmerie lo mbisha iho. Rendza tu. Pvapvo Mtsamudu himi. Ye Washili himi. No, no, no. Ye komando wa himi. Zidjaka ndani. Colonel Kombo ateshitswa, atoyo la hebeka. Ding, ding, ding. Alhamdulillah, sabu salama utarana. Wabo tsiko tsama Amerika, wami, tsiyeshi Ngazidja. Tsena tsitowa idée nyengi. Hainu wakati nashika shiro shambwani. Namna kwa paramba, he, pvanu ndo pvana mke kadha, mfanye kadha, mse kadha, wami. Bedi rosi mutuniza be wami. Rosi mutuniza rongo. Ilo hao. Mana yini ntsi yantru, wahipvendza kwapvendza. Pvapvo pvahanu pvanu leo pvani. Djangalie udjihifadhwi, udjinusuru. Kabla unusuriwa, be lazima udjinusuru kabla pvwadja mndru adja hunusuru. Pvapvo zo zahijiri ka leo, wananya, waruminyo zindru, wafiswa zizo wafanyao. Pvapvo zo kazandisa leo, donc video mdjo virilia, rahila pvapvo, itsotimizi video ya Firaona, shetwani Iblis, mwishiye, wakati akwenda djele, amba we Mkomori Mngazidja. Video yo, de leo djana, leo, ne leo juzi na leo djana, pvapvo ndo kadjo djari itimizi. Ilo hao. Be ya handani sibira de harumwa ye lishamba la Ndzuwani, la Mtsamudu. Na rudunge watukufu wa Jamali, kasima katolatsa, hamba be hamba aji. Ngamrongozi salama zanyu watukufu, tsarumwa salama zahanyu. 2004, to para 2008, mandat ikomo. Pvapvo juhudi zini za i décharge, rizandrisa à partir ya 2005. Ralawa harumwa msafara, rakenda Seychelles, Maurice, Bushini. Wamna wa conseiller wangu Nasser, upvandre wa hunu, ikamba waye, nda ka chargé wa ze habari zinu. Wamna waye rakazunga swafi mangavu. Ngamtowe ini ile mwishendo, parce que wakati kamsha. Moroni période yo, tumwamba Nasser ambazo obligé nzie, tasikunso malizona, zi hunu na ambassade. Ivo welewa rentrée, ona kosa rentrée. Apvo tsifanya mahadisi baina na wami na ya ambassade ya Shifarantsa ya Moroni, ilo Moroni, na responsable wa Union Européenne. Mana wantru ikamba wanambia amba pvwa ordure, pvwa mpesa za ordure, zakentsi Bruxelles, amba uzo zo saidia zintsi maskini zilio na taabu za matsaha. Watukufu, narikubaliana amba ntsi yatru maskini. Watukufu, narikubaliana amba taabu nyengi. Vavo tsifanya terezi mbio, hata ripara mahadisi ya dunga ndzia, ripara na accord za dunga ndzia. Vavo washanambia madhwamana yayo amba fanya jitihadi tu, upare i décharge, wasi risidjokipe na zabaki. Vavo tija tsi Ndzuwani, tija tsi période yo, mtru aka ministre de l'Intérieur wangu, de Sarko, Djanfar Salim Alaoui. En tête ya Kadi Mwadi Bakari, tsimwambia shefu wangu amba na, ntsashia rendez-vous, riparane rwa raru, rimwone Mwadi Bakari mana, tsipara projet ya dunga ndzia ye commune. Kanambia, bon, basi, ritsoenda ramwone. Ndo rimwone Mwadi Bakari, tselishe projet. Apvo tsimwambia bwana participation communautaire de décharge. Apvo ndjarende zimbio, na ntru ota, djaripara famille Pledo, ntsenyesa fete kartasi zinu pvani, za mbili moja ntsomwanyesa niyo, ini des places rectangulaires, wami perdu, na immatriculé au nom de la commune de Mutsamudu, la décharge. I kartasi ini muyo no fete pvani. Wakati rajangia, harimwa zitabu hizi za uzungu ye place. Hata rakubaliana, amba na risigarde de ini. Pvapvo ridjari immatriculé à une dimension de 3 hectares, watukufu. Taupara le razo pvapvo, wami tsilawa la mairie, amba, en quelque sorte, welewa, tsishindri welewa, tsinunua i place iyo, ritsaha, rientsi la mairie. Watukufu, tsimwambia namba na, trongo mbili zaidjiri pvanu. Hama place rende zinu, pvo wantru warongola mametaye, wandru wale wapvule place, watabu marindri, watabu ile, watabu ile, watabu ile. Ntsirege ya ndrongo we, ndo kati kati rongo wa kranda place pvani. Nisimwambia na watukufu, amba place nilo pvanu leo, inde mara pvili nadja pvanu. Place ini nisimwambia na watukufu, amba wami tsaparo djua, amba ini, ika jeje, ila hapvi, ila hapvi, wamukia tu izo rongola more wanya par l'intermédiaire ya AFAM, amba place ini, mtru awatsashiayo, de l'ex-président Sambi, ini pvani. Watukufu tsimwambiani, wakati rarege hatru hule, Mwadi Bakari na Yahaya, rifanya zitabu hizi, hata ripara welewa amba na, mametaye, isilazimu walivwe 7 millions 500. Ntsirongoa fete, Mwadi Bakari na Yahaya, wadeketse pesa zo, mametaye, wapvula zo ntsifikiri more leo, ri interview moja pvapvo, na yejilwa na mashura, mumuja Mutsamudu, anda tsojua wamdise, kakila ndrongo ya wamdisa pvapvo. Leo wamudjo para mametaye we place ini, wanya wo wasifanya kashe na fa différence. Entre ya i place ini hunu, na wo ndjilia. Amba wasi risibola liza tu pesa mwa place iyo wamtiji. Wami yo nakara irenga en charge de handa de rectangulaire ini. Watukufu tsirongoa amba na, wantru wasaidia place zinu wantru waili, na wao kweli wasimérité, wasimérité taupara leo, wapvule un grand remerciement. Madamu kaka mwainifu, madamu ka ini mtru akiahe. Mwadi Bakari wasaidie 7 millions 500 ilipvwa, 2 semaines après, débarquement ifanyiwa, idja Ndzuwani, président Sambi, adja anizungua, antsaha, akondisa madhumuni ya place, tsomweleza zitrongo, anambia, ah, basi, oh, monsieur le maire, risi continuer projet ndo yoyo. Welewa, risi toa pesa, pvapvo, pesa dja zitola. Pvapvo ntsaledza, mkabala wezi mpesa wanyawo. Mana Facebook, tafadhali, ntsimia ntwe wasiya, amba Facebook pvani. Ini mba yangina raipara, amba kila mtru asijua djitamka. Swa usima, wambe ntrambo, upoteze wantru, au usima, urongoe kweli, uwengese wantru. Yaani, wambe wantru zikweli, wantru waongoe fete. Wanya wenda, amba o, warenge hadisini, wabuwa kila yangina hule, na kila yangina hule, wasalia, wasumwenga Sambi, wasalia, wami tsisi, amba sumwenga, wami ntsirongoa, amba wantru wanisaidia, hamwe période yangu, wantru waili, wahanda de Djafar Salimu na Mwadi Bakari walipvi mametaye. Wa pvili de l'ex-président Sambi, ndadja towa ezi pesa za 15 millions. Ntseledza fete, ezi pesa zina mna zatola. Afutola première tranche. I deuxième tranche, mwananyangu Mbaldala wa Ngazidja ho, na Mbadi na wangina na wangina, wapvingi shekiyo ya deuxième tranche. Wadja wanipara, wapara ni famille yetu. Uridungana na wantru wao, rendo rifanya zitabu hizi ze deuxième tranche. Ntsaledza fete narongowe, nrongowe amba mpesa zini, zini kazatolwa kira moja. Zini zitolwa en deux tranches. Comme ya attestation yako stipulé wakati rako signé ce contrat ne famille ini. Zika en deux tranches. Jusqu'au ya ukabona, livruji lawe, le deuxième tranche yakotolwa. Pvapvo leo ntsikia ntrongo nyengi, pvapvo ntsitowa balibali ndrongo amba wananyangu, mpesa zini kazatolwa kira moja, mpesa zini zitolwa mara mbili, na ituri ya pvili, pvudja sheki ku président Sambi, aitowa ho, amba ntrongo pvoleyo, ipvola na ntsirenge ntsiregia, na mwananyangu Mbalde, na mkini na Mbadi, na wantru wa ho, mana wo de wenye we, yezi wakana ho, normal wapvoleyo, waswili pvani yako waswili. Leo, watukufu ntsumwambia ni hadisi. I problème, kayisi harumwa mpesa. Problème ilo pvani, problème ya ardhwi. Yangina ntsanieleze, masikitifu nilo nayo, kari décrocher projet ya dunga ndzia. Watukufu ntsumwambiani, ambe projet par rapport na ambassadeur, na wa vraiment na Union Européenne, c'était au voisinage de 1 milliard. Wakodjorogwa 25 personnes wa commune yangu, ntsumwambia na baba, wakodjofanya formation, La Réunion, pour un mois. Et décharge. Na ntrongo dada za kudjofanyiwa. Watukufu ntsumwambiani amba na ntrongo yani balidama tu, ntrongo yani taabisha. Ile fait ya ukamba na, franchement, olewa i décharge, ri projet, ri perde, na ivo ri perde, vraiment, wasantru maskini, rakojo saidiwa ntrongo dada, karashinda rapara ntrongo zangina, za wendelea hata upara leo. Projet de no twa mano loga, no twa wefanyi, in projet manga, in projet lulu. Ini tsi ntrongo ya ukamba na rula saidie 200 litres, ula saidie 400 litres, ula saidie 1000 litres. Ini projet vraiment ikamba, isi lazimu itulwe de babo ho, ama Union Européenne, na wao, Banque Mondiale, na wao, be, na ka ntrongo za umizi umizi, zo takashindu la vanda sa. I papier ya pvili de ini. Inde pvanu, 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 c'est un terrain carré. Eni ntsumwambia watukufu, wami tsisina maelezo mengi yapatana ne ardhwi ni ntrongo zayidjiri pvanu mba ntrini, au ntrini, au ntrongo ntrini yafanyishiha. Donc, wami vraiment maelezo mengi ntsirongoa mba yale ule, be, wananyangu ntsumwambiani, amba na ikapvo mtru atsoshindo arisaidie ntrongo. Na arisaidie ntrongo ya uka, amba welewa i projet, iregee, namna yaka, morde alors aka décrocher projet. Période yo ntsumwambia wananyangu, o ambassadeur aka pvapvo, welewa akanipva furswa, tsifanya visite. Fanya visite ya décharge, Farantsa, akanambia amba, ntsuvele apvapvo, wandru wafanye visite yo, uone amba ntrongo zilo pvapvo, nde zitrongo tsajo risifanye pvanu. Wananyangu ntsumwambia amba, rikojo, mana projet ika mangavu, na wasi wantru maskini, na wasi wantru ikamba na upara mpesa yo taabu, karipara mkombe, akojo risaidia. Donc, ntrongo vraiment zintaabisha, mana vraiment, o décrocher projet de leo. Wananyangu ntsumwambia amba, wamaskiniya, wamaskiniya, mana ntrini, mana tsi lazima wapare mpesa za dunga ndzia. Aka kila mtru atsoshinda awasaidie, na awasaidie. Wananyangu, be ntsumwambiani amba hadisi ini. Wami tsirenge matso pvanu, ntrongo ini ilo pvanu. Tsisijua be, mkini tsi lazima walinde maha mine mitsanu, de terrain itsuka opérationnel. Watukufu ntsumwambiani, amba décharge avec les nouvelles technologies. Ila mbali, i biodégradable, ila mbali, chômage, ila mbali, ainsi de suite. Techniquement parlant, 500 mètres carrés, yo rumilwa, yo 5 ans. Imaginez-vous, un terrain comme yangu indra kara ifanya, i 3 hectares ini, amba 500 mètres carrés pour 5 ans. Welewa, iyo ratso rumia mama minga. Ivo jo regete na asuli rakanayo. Be, leo, welewa, fanyisha ntrongo zikamba na, zizo vraiment za huliza mpapvi matso. Mana, umuji urende ntrongo, umuji mtru kasishinda a responsabiliser raia. L'homme de la rue, l'homme de la rue, lui n'a rien à foutre. Afanya matsa, aisa, watsa pvanu ati. Lazimu mairie, au serikali mwambe amba, ya hentsi pvapvo ntsu djani yarenge. Sinon, wasivutsa baharini. Et puis, il faut pas chercher à l'en vouloir, hein. Il faut pas chercher vraiment à l'en vouloir. Mtru pvamwe ntsi ya matsaha, hata yanuka uvundru. Leo tsi maizi amba mujini Mtsamdu, harumwa marugashi Mtsamdu, pvo inya matsa, pvo inya vua. Ye marawa, yayo matsaha, izo sachet, mana asipara kamwe, amba na asanye dzamwa maji yalibale, finalement maji matsaha ishuka apvo shuka mkira jumbe. Boulevard ile, elo, lamwe route Salakantsi ile, matsaha yo dja ya daba pvo, pvapvo la mairie, wendwa djiri gari, lera doyoyo, aja towa apvutsu barino, bara jundru aregeza pvapvo. Hata lini, leo hanya we, problème ya santé, na problème ya déchetterie, na problème ya msomo, wantru wa dépassé. Wasitakarandra. Wallahi namna mimi, wananyangu wa mamkini, wana walo na 5 ans leo, tawenda tapare 25 ans, au 30 ans, ndo watso unao vraiment ntrongo za dunga ndzia, zapatana na projet réseau. Donc, wami tsisi pvani, amba pvale vraiment, wantru ngiyo kamba pvale ntsoja na miye mtru, au nyongo mtru, non, non. Bon, en principe, e bwana uwo kasi clair. Kinyume ya ule opvo djana, aka clair, karenga rehema hule, rehema hule, yaani, we mdhabidhabina. Bwana urongoa pvanu, we ndo merau, be we munafikun. Hauka uka djani, katsi subuta hezi zindrongo. Hauka, una deux terrains, una terrain mbili. Una terrain ya handani. Iyo terrain ikao c'est confisqué, yaani, iyo idara ya ikantsi, iyo ngiyo terrain dégagé. Par contre, terrain ya pvili ini, ili ya shako tsoke seni ibalwa, amba kese nzomfia, na we kasubuta hezi zindrongo namna za lazimani, ini déjà tsi un problème. Ini hunu se ilipvwa. C'est clair, ilipvwa kesi na deni. Iyo ndi yadjarengwa ni Firaona, amba ngondze yende afanye zandze pvapvo. Akaudja yanunue terrain ya pvili inu, amba idje irumilishe Mtsamdu, sha wo irongoa pvanu na mumangaliye, na mumangaliye ka wo mdhabidhabina, kasubutu ahentsi makali, wami tsisi Sambi, wami tsisi Mwati Bakari, qu'est-ce que c'est que ça? Harumwa mahakama, kwa por kandru weli weka sasa. Epvo nuwezi kweli uzihantsi. Ka Eka ringia harumwa piège, au rifilo harumwa piège. Mana wowo intérêt iyo, ukiona kono pvo djana. Amba taka kodjo kabale, yo place, ya nunula badro na place. Be à partir ya Facebook, wafanyiha intervention, mandzishi, ni zangu Shamsi Mafu, soma de le Shamsi Mafu, au de mwana, au de, ilo hau, à partir ya la conférence maza, ya dunge ta partir ce que wanu zili. We ale de mera. Wa mi tsi sambi stau, au mi tsi ma, no, lisha unafiki, no uzandiki. Uke mndru wa, urongamba uke mndru wa mera. Subutu kamba wafanyiha khiyana, wafanyiha dhulma. Mana djali place yo aka mndru wa kweli, iwaje parisa, ikebidi projet kama ya ntame yao. Imene ntsi ne akana mali. Wende pesa, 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 pesa. Abiki pesa Ngazidja, amba song, ashone Ndzuwani. Made ntshini, akondo na terrain yangina. Na bo ngapvo terrain, tsali déjà ya tsaha. Yani kwa pele kusa hayo. Be wawe munafiki unu. Mwananyangu mtukufu le yawo. Amba wo de mera, wawe munafiki unu. Mana kusubutu wadjidéclarer, wapve ezi kweli, wana wa Komori bali mtsamdu, waelewe ezi kweli. Be udjo tine mdhabdhabina, ureme hunu, ureme hunu, udjo tsanganye wa hari, bana mtsadjao, ngamandzo dis, kwa parokia wantru elewe kana haki. Il faut mdzima ya waswili, e mdzima aredjei. Ilo hau. Vavo leo kutsudjuwa mrenge ya Sambi, watsanganya nizo Mwezi Bakari na Sarkozy wafanya. Vavo yo dhulma wifanyao, take wo rwamba de mera. Ilo hau. Ngwandzo ke vavo Sambi afanye zo kweli afanya. Ehe. Ewa afanya madahalo nafanya. Sio zo shanti piège. Mana place déjà, ikana na wantru wailo wa concert. We, Sambi aulidziwa. E, Mtsamdu aulidziwa. Wana aulidziwa, waulidziwa terrain iyo. Wawo déjà terrain ikana wantru walidziwa. Ilo, wolo mnafiki unu, kusubutu wapve ezi ntrongo. Ilo hau, wolo mdhabdhabina, kusubutu wapve ezi ntrongo. Bali décharge rigolo leo, ikebidi wanofanya zo waliwa. Waro kama amtsijwa, mana tsere tsijwa. Na abo hunu waro leo uliso aliwa. Et pourquoi kutoka? Bali ngapvo terrain iliyo vavo, amba rilili. Ndoze pesi isa. Rikaulinda tu, rwasuli harumwa ndzia. Be, usilema na utawa. Hama vani nga, za zifa zini, hama zini za tambo, be zini zo wa jazima, ulo plasini, yolo za kweli, mana, nini de za Sambi, mana mwana mtsamdu, wawe na khiyana. Wawe na khiyana, we dhwalimu, watukufu wa djamalifu. Ede mana kama wajana ka e video hiyo kama iterezeru leo. Bali tsomba ka video ya pvili. Wa kabla uja nite video yini, tsitoma hadisi mengi. Yapvo namdunge video tsayo watukufu. Pas de temps. Shangwani ngasi harumwa utukufu wa kuswa nwa swa Ndzuwani. Irendreni reka Maore, Maondo reka Ngazidja mashaka. Wasirila habi, wasitsi wa Komori, e Komorini, ngiyo dau, Wandzuwani ngawo dau, weka Maore Maondo, weka Ngazidja mashaka, weka Mwali Maondo, namrambiye shisiwa sha Ndzuwani, namna muriengao, omro ula Mariam Ali Hassan alo Shinyambwambo. Ini si Wandzuwani wa Ngazidja, wambilwa kaya. Wasi Wandzuwani rilade habi, Wandzuwani walade habi kom. Ndzuwani wendesha sote ya rema soya Komori. Namrambiye bwana rala wasi Wandzuwani. Tsingia Facebook wa ntise ba Maore, mashaka, Ngazidja Maondo, Mwali Maondo. Wasi Wandzuwani rilade habi, namrambiye wananyatru wajue. Bala mniki. Riko na maruma esclave. Mniki. Riko na mauri mbuzi. Ngarto na mbuzi. Eba ni rende dahu. Basa ni Maondo, basa ni mashaka no renge wa pesa, eba ni ngarifanyoje. Rifanyo ma autorisation, no fanya hazi. Ngarli botike, ramoto, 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 nyama. Namrambiye bwana utso rende. Ayo. Wasi Wandzuwani, huso wasi Wandzuwani. Wani kamdjala wakaya ya, wasi Wandzuwani, wasi Wandzuwani. Karchama, wasi Wandzuwani, paren bali. Karara ya shikombe. Bo, karara ya shikombe shini. Wasi Wandzuwani, bani pari 1h, 2h du matin, 2h, 1h, ndera wa menta hasa. Wele wa bihadisi. Wapvo warito, narito shu binadamu, wasi rito hali ni urimbuzi. Weno rimenye zulu, no renge zulu. Eba ni sha dunga da. Kadjamba rijina unishinda unisha rifanya hazi. Kama sari hibe. Kama sari hibe. Kararari ya shikombe kwangu. Kama simba ya shikombe. Kama simba ya shikombe ni mwana mme bara. Cameraman enda. Angalia, wewe sana ufanya hazi bana. Cameraman enda. Zulu zao, zulu zao. Cameraman enda. Wa Mariama, Paxi, wa Shilamba, Isilawa. Kamila meshamgeda. Isilawa ya simu, ya simu. Ekale ono no tsira shiloni. Ami mswani sina kwa tani. Mswani ala hali. Mswani ala hali. Mswani ala hali. Aika maore mashaka, aika maonzo, mwani maondo, aika ngatsa mashaka. Sini problème hindri. Namrambiye mwana nao. Eka mdjambilwa kadra zinu, kamsina ruhusa, wawa kafunga kasi, kamba nini? Wawa kasi, nitare para 2 heures. 1 heure, 3 heures, lo pare. Sho fanya na hazi waka. Para ora yo shonde shi. Kama suke se sheri wangu. Lo mwarto eni hazi yao. Narabi wa mwe. Sini mali. Hutumwa mali kena mwana kena mjemasi. Aba sana tun para meni mbera shindo mbera kuza. Awa msaidi ni msaidi. Pourquoi mana hiwa fanya hali? Na wasi Wandzuwani ro rishindo sha volo volo. Wasi Wandzuwani ro rishindo sha volo. Asilam nayo. Wandru pia wanandzo na Ngazidja na Mwali na wa Maore pia. Kasi wandzo na Mwali. Mali kabisa wasi Wandzuwani ngwa munu. Watu na barende hatu. Elewa, tsarishwe Komori mangara, ini capitale ya Komori. Ni capitale ya Komori. Ya pia chef chitsa. Naona kera kwa chema sa kumusirende na hii. Berle kwa tsima lola na tsongwana. Ni tsongwana. Wala bi hadisi. Makushamda si shonza purusi. Riziki ya hangu. Riziki ya shambani. Yes, yes. Okay, wangalizi wa FS. Watukufu wa Jamali. C'est pas une provocation. Ngapvo wandru wa Maore wadungo vavo, na yo watsodala kaye Maore hoho, ho ngapvo wapio tsina raha na Ngazidja. Be vavo watsolisha za Maore, apvo kasa matambu, be ho leo nde Ngazidja, mana wana zalali yo be. Vavo pia basana tsola pia Maore, mana unga be ngapvo basani, asala za Maore, tambu za Maore, angeza za Ngazidja. Hama vavo Maore, Mndzuwani sona raha. Hama vo Ngazidja, Mndzuwani sona raha. Hama vo Mwali, Mndzuwani sona raha. They have. They have. C'est pas une provocation. Iyo tsi eti yauka wana haswa wana Ndzuwani. Ile nimwambe nika hamtru, hamtru. On est marre. On est marre. Djali. Ye maberdefo wa Ndzuwani. Walo Ngazidja vavo. Waelewe zo wandzo na kautsa usiku ule. Basi zili kazadjo hijiri, kazadjo panya leo. Mtru nadjilaumu basi lo mtru. Mtru nadjilaumu basi lo mtru watukufu. Djali maberdefo walo Ndzuwani, walo Ngazidja, warenge zi Ngazidja pia, waifanya yahao, waelewa. Izo Mnyi Abdallah Ibrahim, waelewa, izo Abedi Ibrahim, Abedi, waelewa, izo Mwinyi Bakara kautsaha, basi djo ke Ndzuwani, apvasa nuka pvanu ya Ndzuwani. Be wo ndo dja watrende ma ashaddu min al-qatli. Wako préparer ne magau. Warenge wadjinga. Mwananyangu Mohamed Bakar. Hafidhakallah. Warenge ye magau en otage. Ndudja mfaume, wo msima, tizangu ba mari, wo mimakere, hata pia yao. Lelo hau, ipvo lidjera ngale Bimbini, walo ne zikliniki Ngazidja. Za usimezi hau, warenge ye magau ya Ndzuwani, ye malaba ya Ndzuwani, walo Ngazidja, wawamanipule pour sambisi. Alors, الآن اليوم لا تلوموا ولوموا أنفسكم. Mtru asilaumu nadjilaumu nafsi ya mwahahe. Mbili, tsitsorongoa amba wandru wafanya zile pvalika wafanya ne au wafanya. Mana wo ifo warongoa kayadjo kiri wadje pvale. Wadje wameye tu au wangamidze tu. Izo nde zikweli. Tsuhambia ka wami. Tsi mndru kaono kentsi kentsi pvanu metrambo. Nda leo tsi mendza mndru fulani, yapvo lazima nipangirani nimenye. We wona tsirongowa ntrongo. Wahino na tsirongowa, pvale shunguza zikentsi namna inu. Ilo hau, mi katsungu trambo. Wananya wa Ndzuwani tsimrongozani wandru mlo pvapvo, namwambiye wananya wanyu wa Ndzuwani walo pvapvo. Ama mndru amanamba, hey! Wandzuwani wamba ne mdjeli ya nangwe kakodzo. Je répète. Wandzuwani warongowa amba mdjeli ya nangwe kakodzo. Pour la troisième fois, mdjeli ya nangwe kakodzo. Namlishe polémique. Be video nsero video iyo. Be wangandzona sanywa nayi wasirindwa ja. Wami tsa kinyume na zoko zozo tsipiga. Hauka tsi ardhi ya Ngazidja. Iyo ni siyo tawansajo. Halo bulo wantru wa peu Ngazidja, halo bulo wantru wa peu Ndzuwani, nena Mwali, nena Maore. Piya sawaun, ndziya tarikiyo ndzima. Halo bulo wantru wa peu Ngazidja, nde namna uyo Ndzuwani na Mwali na Maore. Wale kawana mvinyo la kavura bange, ndo watsolo hotu washike wale ba, ndzo tsi kweli. Lelo pvo zaja, mndru yaringe video, ya publier Facebook, Wangazidja wadungwa Ndzuwani, wasa wauwe, wasa wadhulumu, watsase la. C'est pas le moment de provocation. Ngami pvanu ngami makini. Hata zo za Ndzuwani. Ewa mbula mane hebe ni lisha lisha. Ntsi yandru yo ntsi yandru. Hewawi. Wamkila siku mwambiyani. Wa mabuma rina tsembehu. Angala tsembehu ba. Barike, gaburuka tsikiri mwanielewa. Tsembehu hangu wabule tsembehu babo. Waheya Bandadju, Dagoladju, Dimini, Bandadimwenye, Shongodju, Dzangu Habi, hata ipara harumwa 20 quartiers, zapara de plus de 20 quartiers. Plus de 20 quartiers. Basi tsuhama wana hekati la Bandadju. Tse Dagoladju, tse Gaburongo mwe, fouche pas la paix. Shuka Bandadju, na ikawa ena ruku de Bandadju. Wodi tsembehu, la ilaha illallah Muhammad Rasul. Na mrentsi, na mrentsi. Tsi pvanu ni manipulé wana Ndzuwani, be arwe yinungu Ngazidja. Wami tsi harumwa haki. Tsi harumwa haki. Tsino paro dhulumu mndru atsoko wontsi. Izi mizonga mondzo Ndzuwani hangu zo kweli. Neka kule mustabiha. Neka kule mustabiha. Pourquoi mtsushika Ndzuwani? Na mdjundile piya. Wandzuwani na mdjuwani wa kaula saba, kabla mdjusa, lilo borwa, raha na mndru usiwa. Je répète. Kabla mndru udjiusa, lilo borwa, raha na mndru usiwa. Pour la troisième fois. Kayiri udjiuse, mana ika udo udjiusa mwenyewe, utsodjona mna utsoshuka umontsi, iwe utsodjona mna utsodjitapiliyao. Raha no rema surprise pa, ilo hautakiri hutawa, mana ukana usi, ukana kadha, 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 hata ushuka umontsi ule, upara mana wakati kabidi udjitapiliye ke kupaso eshitswa, tsa usipenzao. Be wakana no kunyangi, yani todjilase, pa upaso eshitswa ufu, nenda perde. Nde wa, au nde waye, wa udo wa perde. Wa udo wa perde. Msije mrenge video hama ndazizo. Belo nge djobela ha Maore. Yenda pare abeka vavo. Ya dorwa na abeka dala. Ka Maore wa zo ndziro. Wangapvi wa ulowa Maore. Wangapvi wa vundza mindru. Wangapvi wa fomo baharini. أفلا تعقلون. Au sa de bola mabadeka kamtsina akili, mtsina majulai, majahiliya. Basi wamtisiwa. Lelo hao, wamtisiwa. Wantru wale, waja wamba ka he, namlawe, namlawe. Rensu gugurwa Shindzuwani, uyelewe hakika, amba ne wawe Mndzuwani. Tsi mpaka utsodjo hima uka, ne pvula mami Ndzuani, ne mfanywao, ne Kamore, ne, tu quoi? Irabu zo, ndo mdjini hanyu, ndo mdjini hanyu randzi. Iko e quartier haho, kutsozo subutu le quartier apvo, apvo sote madhalibo, usunungo hambiyo. Watukufu, zo tambo, tsizienshi. Ne katsi la bara juri tseya, na apvo mi famille kutsa de wana lawa. De hone tsile sha hunu. Uno na nene shea, ne henda hule. Basi wamna uka heyo. Ne kai bahati zali zona mangu, au mwananyangu mama, pwenzi na mma shuka bana jo, au mpa mwananyahu ndzini shuka bana jo, ode hanyu. Wapvo, yo nde shitsembehu, wapvo tsiro kwa shanga, yo nde shitsembehu, mpa mwananyahu ndzini, mpa mmahu ndzini. Yapvo sili hindzwa tsena. Nisilizo na mmangu na mwananyangu, ka hunu kutsodjo rongoa hunu, enda banda jo, he wawe. Wapvo nde tsembehu na tsembehu. Ana nende sha na tema dhalali. Ana nende na fezo. Kamrentsi, na mrantsi. Na mrentsi ujinga no ulaba. Na mrentsi ujinga no ulaba. Ewa mi tsino towa kado. Mi tsino towa kado. Wambiwa mba lisha lisha. Kwaelewa tswaledzewa. Kwaelewa tswaledzewa. Ndi namna uyo yo mtsamu. Ndi namna uyo yo harumwa zi kapitali ndo Moroni, Sima iho piya. Ukentsi wano mbeba he lawa. Kwaelewa, wambula ba ulawe, il faut wambilwa. Mwana waho wakati afanya ndrongo. He, lisha. Kakubala lisha, wo ufanya réaction. Hali yapvo, ukudjitoza akili. Ba leo ngamdjo hima mtru, yadofanya video, ilo hao. Halafu bweni mzuri wa, izangu, omshini hao de havi, ni makeza de havi. Nde ngadjo rengwa sitwa Facebook, wakati wa damu hini. Hey, Mngazidja uwo Mngazidja. Zitabu zo paro Ngazidja zuka sandi saleo. Djapvo kona ainsi que Mayotte, en même temps que Mwali. Pvapvo shino djo kawo mwana Mndzuwani. Kusina pvo pvira. Pvapvo lazima uregeze shanonde, isoro madeni. Awa samu, he. Swangi ya buha. Iyo ila, iyo ikentsi swafi pvanu. Wala keno paro rate. Ilazima nishine, yeshendo shaho ne flèche yaho, ilazima nunga alhamdulillah. Mwenyezi Mungu namlipve nayi, ye mwenye urenge Ndzuwani, ayiregeze pvani. Mwenyezi Mungu namlipve nayi, amrende nayi. Ilo hao, laumu, nde mndru ya ufanya mndru tsi ndri leo. Au djilaumu wawe, iwo kwela ka Mwinyi Abdallah Ibrahim, Abedi, na Mwinyi Bakari, wakotsa nde kheri yaho. Udala ka, utsoka Ndzuwani, iho nde walelesheha, waenshi, ha taabu, ha mashaka, ha furaha na raha, iwo wakono ni Ngazidja. Imana no udzo Ngazidja, parce que dunia piya ngiyo yapvo. Mndzuwani lo Ngazidja wa asinunua ane, adjimba aenshi, na Mwali, ne Marekani, ne Mbushi, ne Mngazidja wayi wayi, piya, ili mara lo Moroni. Ha? Udala ka Mtsamudu, wandru waisho wao, wasina wasinwa, Mtsamudu. Kapvasa Ndzuwani. Ewa Ndzuwani wabo watsembehu, wanyimakele, wabo, wabana, piya kaso, kabu kasiperdike. Namrentsi. Tsena ndru komne mpublie video ile, namrantsi. Au mfanye fête mwe publie ile rihashirishane, riheshelizizane. فذكر بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Basi, nde namna likao. Wana wangapvi huku Ndzuwani wala Maore? Qui va dire non? Wana wangapvi wa Ndzuwani wala Ngazidja? Mwali tsi djuwa raha, be Mwali ka handicapé. Ilo hao. Waweze djile weze tsi ze mwandru. Na djali wamla ka hebe inu sujet. Ilazima nileka nisende. Bene katsende ka o problème. Usidje kentsi mbare, utsodjo urenge ufanye video, mupvelehe, harumwa Facebook, wakati walo Maore, wadwe ne magoma halini. Hazali, ilo, Fatahu, wala fulani. Non. Parce que si c'était à moi, sha ngamdungo de place de chances. Besha de wami, ndina nuke fonction iyo, Sabo sipvendza, ni exercer, yapvo tsina ina mna lazima nipvire. Beni, latsi, mwenye lisha, kwa kubali, il faut nous faire les forces. Yo kesi nde Ngazidja tu, be pviri Maore. Yo kesi Maore tu, be pviri Ndzuani. Yo kesi Ndzuani, be pviri Mwali. Wala c'est mon pire, dans le monde entier. Ngapvo leo usituteza akili. Wadjifanya mba wo nde mstaarabu, wadjifanya mba wo nde mzuzi. Hewawe, entsi yo tsi yaho. Ngazidja yo Ngazidja. Leo na ikoro mba kane ne mbuya mwananyangu, na ikamno pvani, yo nura la nuru shuka dzaho. Nde pvanu problème, nde pvanu mane, wabaki katsuelewa. Mana tsila baki mwelewa. Djana wabaki wa Ndzuani. Sio wa wangina, be ndo wanyu wana wa Ndzuani mlapvo pia. Mwelewa. Muhunduru hunduru pia. Ye Moroni mwilishi, basi mwatsona ka, watsolia matsozi ya tsi maha, matsozi ya maha. Mana wasi nde rwalisao, wasi nde rwanosao. Ni Ngazidja, ni Mwali, ni Mayotte. Hale ridungo hambi Maore nde unono vunzo ngeni ndu, walo zero taleo, shezo abega katsozona. Walo lede haza dalo hula dungo ndu. Wala haza, la fanya décret nike Macron, rangu wakati yo mamkande rusa, rangu 75. Ilo hao, 77 bo, wakati al-Swali, rangu 77. Wana al-Swali ya madjapawa, wahitawa. Ule nde haza la fanya décret Maore. Mwenga mdru katsodzina. Qu'est-ce que c'est que ça? Hewawe. Sha nentsi pvanu nde amani ya Komori. Nde amani ya Komori, nipare Ndzuani yangu. Nitsehe maslaha ya Maore, na ya Mwali, na ya Ngazidja. Nitsehe urehema no usalama wahe ardhi ya Ndzuani, na nivolwayo. Président Azali. Pvanu ngono ndrongo titi. Wala ndrongo titi waonao. Le président Azali. Nisuhambia ukamba, wana ndrongo ni wanu pia ndo Ngazidja, wala ndrongo titi, wanu wazuzi fatau zafanya. Ilo hao. Basi, wala tini, wala na vuansi. Umoro hemongia, wala shaka mna mna ile. Sha kutselewa. Umoro hemongia, woko tsongia mara moja. Wanisa mna intérêt no wahendra. Mna intérêt usidale ka Ndzuani. Wakati zala Ndzuani, takana blaka, ha, wale watoto warenga beramu ya Ndzuani drapeau dini, Shiromani wahedza pepe yao. Elewa, takana blali. Basi wane drapeau ya Shiromani. Abachiro ngambale, ye Ngazidja Ndzuani ya poshe nangu bani tsetowa. Bani, wenda tsiyo moro. Nde Abasi Yusuf la Korgari Multimedia, iyo ngami hashir. Na mwene mwatezi izi tinzo be mtsozi parisa. Na mwene Tropic FM. Mwambe watezi archive. Neka kulu wantru baba, neka kulu wona haya. Na watezi archive za Abasi Yusuf. Ngamdjo shel kama kali yayo. Wakati mwa, taki! Ye Ndzuani ya poshe na hangu bani. Neka ni satale wontse etowa. Djisa, salimia amri. Ewa, ata afuta wala Ndzuani karige ata leo. Neka tsi el fudjar, mujrim. Mwenyezi Mungu amrema moro pvala leo, relinge pvale. Yatsore mwana moro pvale, hata udo mvunza mbapvi hambapvi. Na hidjo na sikiti ama, rana na sikiti hao. Yapvo, leo, musilaumu Mngazidja, musilaumu Maore, musilaumu Mwali. Abeka adala, zitambu zipviro wana wa Ndzuani Maore pvapvo. Belo haza dalo pvapvo. Hama pvo haza, zitambu zandisa, rangu 80, rangu 77. Haza lida zandisa. Ilo hao. Zitambu zandisa Komoro 90, rangu 77. Wakati wa Swali. Au 76. Wakati wa rokorenge madjapawa hitawa. Wende fe bahari ne zingalawa. Wakati kama madjapawa. Ngawa. Mwenye wengi. Bale mazamani tsi kanisa leo. Wakati wa Swali wana wengi wa Ndzuani. Wafiwa bahari pvapvo. Wana wengi. Hewa bega. Ukahindi. Takutaka mtu wazuka ka ama Sudzuana, asa 96 yo. Na inga, ngarizenshiwo. Ena mtu mna kulo bako bayi. Wo mshimani nyangu, bako bayi. Bako bayi, atole hadisi, tsa mkini Mtsamboro. Bako bayi. Adungana na mwananya. Wele ta wakati walo karibu no shiko pvontsi. Mana bako bayi wo, omshe mwananyangu, waka mlozi. Akia sefre sija. Amwambia mwananya amba, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Ule Mungu ngusi. Sefre, ngaidjao. Nde Mwenyezi Mungu wapvendza pvane, wakati ora haka wadja. Hauka ye bahari pva iplase pvo kemenyewa. Kahaindwa atsoro pvapvo. Yake kati madhola zikuruna. Nde Mwenyezi Mungu djala djala, pvo siku uka wa isaraha, ya ajali wa kinamu. Basi Mwenyezi Mungu atsohedza wapa, unoka ula parisabwe. Amba mkaba haraka, rihele libele pvale. Wahele libele pvale, wadjuse ngalawa, wangio moni, ka, tuna moni mwe ngalawa. Wawe. Ingalawa, ibanda washikari melibwe, wahedza ingalawa djao namna iyo. Wapvo, wada upande wa pvili. Ye mwendza shughuli zungula wala djanyamisa, ata tsi shitswa halini. Harumwa ingawa kadjaona. Akauha. Ata djo kauha, pvamka haraka. Wavuku. He abega. Abega. Ila hau. Leo Komori isifa besa matulwa prison, na Hazana mtra prison. Pvapvo Hazana kamdje Komori. Maskini. Ai maskini. Ai maskini mwana kakaji mwana la mwiso. No. Watukufu wa djamalifu, narimwishile mlanu wa Sambi, ndetsi wo simte wa pvasa pvanu. Pas de temps à perdre. Pas de temps à perdre. Namwishile dhuluma. Mdjwinina. Ilo hau, ngamdjo mona mara moja nte video, mona ngalelo mihombo. Mana wo mdjwini. Wotsi tsata namwangalie. Namwangalie ndo, monde wo, wo nde mdjirimu. Namwangalie lo dhwalimu, lo dhwalimu. Wo nde mdru arangamize Ndzuwani. Yaritsongesa lori lo harumwa taabu. Ndo, namwangalie, ili fudjari lilo. Twabia za mwana haramu. Amba harumwa i dusturi ya Komori, yaani i constitution ya Komori, wami ntsodjuwa nike candidat. Katsi yelewa ntrongo yi. Maana i dusturi ya Komori, harumwa zitrongo zarongolwa, amba ndiya masharti mwanadamu waye hukamba ake candidat harumwa zivote za uraisi, tsi zidjibu zontsi pia. Pvana loi ya vote wa pvapvo yadja rongowa ntrongo zo pia, katsi yelewa amba mtsinazo. Yaani iyo nde yatsonga makanikia amba tsi katsi djipveleha. Leo wantru warongowa amba basi wakoyenda no udjuwa amba pvaka primaire na zi primaire zo za Ngazidja. Nsombe amba, primaire za kwenda Ngazidja na iyo nde i tournante. Pvani, wami tsi katsi yelewa amba shitourneo, tsi nde wantru wavotewao, be nde wantru wavoteo. Yo nde hali wa mna kasome constitution na yelewa. Tournante ra irongowa, amba isi tourne, be ukamba za primaire, wala zizo tsi nde zivote za uvote uraisi, be zizo nde zivote za ondro tsahuwa wantru wararu, watsodja wavotewa, harumwa zivote za uraisi. Be tournante yo si zinga. Yandrisa Ngazidja, yidja Ndzuwani, yende Mwali. Bimaana amba, pvapara wakati wa Ngazidja tu ndo wambilwa amba, makandida wada na mtsahuwe wararu, pvo wa Komori pia wende watsahuwe uraisi. Ntrongo yidja Ndzuwani. Baada pvapvo yende Mwali. Wakati yalawa Mwali, iregea Ngazidja na pvapvo itourne pia, wami tsipara wananya na mengo mwao wa Ngazidja. Wadjuwa amba primaire ise na Ngazidja. Mengo mwa wantru wanipvendzao na hunisaidia na hunibashiria, wadja nambia amba zora zona wakati waka kali ya radhi udjo poze mana ye sharia shuruhusu. Wakati nadja ona amba wantru wale kawasina hada be kwelu, pvawali amba kwelu wavindjia kwelu watsonisaidia, be na djasiri, na subutu, narengwa Mansenda. Wana nyangu nyangu mwando ni 2002, tawuja 2006, tawuja 2010, ntrongo iyo yakojuwa ikiri. Bidi ukamba kapvaparo subutu pvalawa mwana wa shisiwa sha ngina amba tsi nde shile shifanyiwao zi primaire, asubutu adjipveleha harumwa primaire zifanyiwa harumwa shisiwa sha ngina. Wami nde wa handa nakaja, nasubutu, narongoa amba ntsidjipveleha. Mkia. Mkia sharia shahahe hantsi. Kapvale wakati yetu raka Ngazidja, ikebidi mwana mdzona yadje Ngazidja, yadje yawane sheri. Au mwana Mwali yadje Ngazidja, yadje yawane sheri. Nde wandru waka wasubutu wazifanye. Ikebidi pvo turi yaka Ndzuwani, yakombeleha, wike mwana Mngazidja, au mwana Mwali, yende yake na Sambi wawane sheri Ndzuwani. Ainsi que Mwali. Na mwele mtru fudja hama ndawu. Wakati kao leo, ini shindru shahentsiwa. Kangapvo raisi Mndzuwani, welwa pvo fudjar, mjahil. Ini shilongo yahentsiwa, kapvo e raisi Mwali, nena Ngazidja. Wao wahe masiwa. Wawa pvasa risendra ratsahe mwana mdzima harumwa ye ardhi ya Ngazidja. Mkeli fudjar. Mana wandru wao kapve, weni mwana weni msubutu wa handa. Haipvo ulo mdjinga. Iso kubale ngizi be. Bale ngizi ne kambe zingara. Bale mka benze chililia. Ino hao. Bale mka benze chililia. Leo mwana Mngazidja, wode atrendeo arenge ishiri shahe ye tournante yahe upvodju, tsi nde upvontsi. Mwanama mtukufu Ibrahim Atman. Nde nakodja irangamidze leo, Firauna leo adja ko Ndzuwani. Mana djala Azali kakubali, Mndzuwani ha Mndzuwani mga, izizi kaza Mndzuwani para. Bele pvwaronga ba a, narikena daula upvodju, ile zingare masoye mararu, na kulikane ajali yatru. Iyo nde sharia shahentsiwa, fudjar la Sambi. Ka leo ituri ya handani, harumwa i mamlaka ya udju, ina mwana Mngazidja. Mwana Mngazidja uwo, asivotwa no Wangazidja. Hata wake wararu au waili, waripvelesheye pvo hunu Ndzuwani na Mwali, ridje ritsanganye Ngazidja, uwo rambendza harumwa wararu wao, rimvote, welwa alfudjar, mujahil. Hauka izo ndizo wafanya djata wangamiza, mana wao mustaarabu, wawe na akili. Hata zafanyiwa, no kushinda wazitekeleza, bele ya akili ya mana wao mustaarabu be. Inafasi kenende havi. Inafasi kenende havi. Ha? Babo sula wo Ndzuwani ndo wawane jarida Ngazidja. Na abo ba président Ndzuwani. Awo hazara asila wa Ngazidja. Yadja ne président, na abo ngapvo président Mwali. Bo fudjar. Mana iyo nde yakauhentsi. Besha leo watsoro wari Jordan sa tsomo commentaire yaho. Be wahenge abili kuno parundo katsina matele, harumwa ntini hangu. Parce que tsa wadjinga. Waro ndunga. Ne contre lui ndo ndungao, bele ses mémoires zo zireveye. Yo Jordani, ne kalo lidzina la baho nga ya hukaza na mamaho, be Sami. Ilo hao, tsi Sami, lidzina lilo, tsi, letsa paro kiantswa. Au sio ne kanga djemana, tsofanya tu. Wo ntsi tu Madi, Humadi, Saidi, Ntsohole, Tundra, ilo Asukari, pia za babo. Watukufu wa Jamalifu. Ilo hao. Babo leo, ye mdjinga woyi, adja kwese ka, wenda ka haki. Mana Ndzuwani wa Ngazidja pvili, Ndzuwani wa pvili, Mwali wa pvili. Babo basaini. Na wa discours. Be Ali Bashir, Djamdin Bashir, karamsamihi. Na mungere de Komori Ngazidja, mwambi watu wezbe, watu ziparisa. na mwende, be harumwa zindru za Ngazidja pvapvo. Ilo hau, e discours, neka kapara na ORTC, sabu wa zi privé tso parahana. Sambi yarongoa amba ne, ilazimu afanye hata e République Fédérale Islamique iregee. Wapvo mndru akandza yadjo itournantini. Be wayi, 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 wayi. Ulele mwasha wahema ka haza be menyao. Baanda ya maha mitsanu afanya maha 10. Wapvo aza na sha ayo. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Iyo sisi ari Sambi hazamba, azirongoa. Ke aula, nde wandru wenda mbiyo, wa faida wahentsi, e République Fédérale Islamique des Comores, be wa Ngazidja, no Wandzuwani, no Mwali kama kamwelewa. Pvale tswabaka weshiya, walo na réserve. Pvalo, iyo mpwendelezo wa kutsaha hentsi, ili ati alinde, meso, wakati tsuka be kila pviri, mana waka ikenge ndziani. Iyo ndiya kaumruhusu, iyo ndiya mnikene fikira yahe, amba ne yake Mngazidja, na mdunge video watukufu. Apvo kapvaka mndru akodjuwa amba ntsopara, tsitsopara, be tsidjo namba wami Mkomori, nisidjibu ya masharti, tsirongoa amba ntsenda. Bayi wakati ilo amba kwamba nde zakodja 2006, Musidale, mba sirikali kiya, kati zakodja 2006, ike irongolwa amba, ta raisi Djohar asenda harumwa zi primaires za Ndzuwani, ike shemeledziwa. Na katsa dala ike irongolwa, Allahu aalam, hata Said Ali Kamal asidjipveleha harumwa zi primaires za Ndzuwani. Tsa dala harumwa za Mwali, mrehemulwa, mwananyatru wa siasa tsi ula kapvani Mwezi Mungu anakiliha. Aja anambia amba sa yende wo Mngazidja. Anambia amba asa yende harumwa ze élections za Mwali. Naye aka décidé amba kwenda. Tawambe na komwambia amba utsoenda kwelu, kutsopara, be pvana vua. Wisho, pvani wakahenda, ama motsohenda, be nga mwana mvua. Nwe kutsopara. Na pvapvo akandza mvua nde mbalia. Na pvapvo mndru akaona katele nde kilili be emana yafanya izo pvendrini. Akana azma kazitria ndziani yadja zifanye. Na mumdu. Mbalia, nde mwananyatru Mbalia. Mbalia. Pvana vuo tsondo rula tsiona ikililu na Mwali wantru tsi wengi. Pvapvo tadje 10, 20 uzina tsa pvapvo siri mwenye wambe na mwambia ba usende. Be waye akaelewa mba ilazimu ika marende. Ayende. Basi zo kweli wa Komori nimwambia ni sharia shika, amba kula Mkomori atsodjuwa be, kapvapuro la mndru adjasiri ila nde wami. Be Ushia. Yaani, yeni Mkomori atsodjuwa be, kapvapara mndru adjasiri, itso nde waye. Maana kana haki, amzambalia, maana bale si Mkomori be. Yaani, ata izo ya kulina na, yaani, tezi ya rongoao. Kasina hisi, katsifikiri. Ilo hao. Mana dja akambulia mbali angia, pvapvo déjà leo, akoyo para ile liberté itsahao. Bera ngwa mbali ya basingie, usoro mwe ikililu. Pvapvo leo na, ina fasule de ili. Ha? Na wadjuwa amba Mwali ndo walo na haki ya upveleha ye mwana, wana wahao, harumwa masomeli ya baki. Bo Djuhulai, mdjinga. Imana wamzia, isa uyelezi kweli. Leo tsena mba wahaze ombera ulime. Ata pvo tsomu urongowe pvapvo, kuzishila pvenu ezi ntrongo. Ah, pvale nga bwana ntrini, ntrini, ntrini. Wele sabu sipezao. Bwana kalo ula tsa 10. Yapvo mwanadamu arongowa maji. Ha? Pvapvo zaule zo haram. Be holiho wawo nde Sambi, na mwangalie ne nkemba shetwani wapvo. Wawo nde Sambi. Ngwehenje ne nkembe ya Firauna, ya Iblisi. Wapvo ndolo haki. Za usimezao. Ufanye zo tsono maslaha ufanye. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Natimize video tukufu. Mdjuwa za hidjiri, ba tsipvele candidature tsidjibu piya masharti. Mana sharti la handa la kotso hade oka mba mtru akendrini. Kake Mkomori, uke na maha 40, ukamba wa harumwa ilisti ya wantru wavoteo, uke amba una swiha ndjema, kusi mwade, uke na casier judiciaire ndjema. Masharti yayo piya yaliyo harumwa iloi nako yadjibu. Be mudjuwa hukamba Cour constitutionnelle, Mwezi Mngu atsuwalipva, na hika wafanya ndjema, ahlan wa sahlan, na hika wafanya maksudi, Mwezi Mngu atsuwalipva, na zo zilo amba kwamba nde wasifanya, wadja waharaya, na isababu waharaya ntrini. Warongoa maana wawe Ndzuwani. Ntsipvendza nambia Komori amba Cour constitutionnelle wadja triya sharia kashaka, wakati wadja rongoa etrongo yi. Cour constitutionnelle wadja triya sharia kashaka. Mana shisho, le chamfo de Hazard. Na mke mndru mdjinga. Iyo, tsi nde yadja mbe ha président we Sumbwi. Sumano uka pa Sambi, opara Sumbwi. Sumbwi. E sharia shisho, tsi nde sha kauyebe mbele Ikililu. حسبي الله ونعم الوكيل. E sharia shisho. Sho tsi nde sha mbele ha Azali, wala tsi sha mbele ha Sumbwi, wala sha mbele ha Ikililu. Be Cour constitutionnelle, leo pvo aturi ya isa tsena, waroma manonga décidéo, ili kizo Ngazidja, pvapvo wao wafanye zoko kaza mdjipviya, mana ke mi domdisha ukabali bahe wa Shibatsa, ne msidale discours iyo, aroma mba we hau Batsa, be wa Shibatsa, me wa Shibatsa, wananya wa nongo ze pia za Batsa, yo nde mana kutsa ene Ngazidja, mana yo Mngazidja. Zo pia nazo, na mnge harumwa ezi archives. Be nde pvo namba wami tsisina wandza Ngazidja, be djali tsikana wandza Ngazidja, ezi média pia, hata ubedi ola. Shinyama sha pewu shile, mana shile shinyama sha pewu. Izo pia wanazo. Na mkentsi be ngapvo wakati wa tsustowa. No. Ngapvo wakati wa tsustowa. Amba i candidature yangu iharaliwa maana ntrini? Wami Mndzuwani, sijise ikuru. Mwipara de halo amba wami Mndzuwani. Mana harumwa sharia, kawasi, harumwa ikuru, harumwa constitution yatru, pvahanu, wantru waisi amba Mndzuwani de uvi, Mngazidja de uvi, Mwali de uvi, Maore de uvi. Awu ngamwishiyao. Azikausa pia. Yedi na mambi pvale. Kawasi pvahanu pvangiwa amba wende Mngazidja, au wende Mwali, mana ntrini, tsimwambia namba discours kaiparo itowa, na iyo nde mana kawenda mbio. Pvale Samba kana deux programmes. Akana programme mbili akazibaliya. Nikamba kama kodjo sijumwambia ni leo. Programme ya handa ndo installer ushia. Yarema Iran wawaswili harumwa ardhi ya Komori. Na ikao wesa wawaswili, wakantsi wa installer, wakati udjere ntrini ya pvili, nde utia République Fédérale Islamique des Comores. Pvapvo wakati wa kudjidjiparisha roi, roi. Basi. Be leo, ula Azali, we yadja fanya 10 ans, wo nde yadja yakawesa pia, e sharia sha rangu mwando. Ilo hau, yanisa, ole afanya 4 ans, ilo, we nde yadja hauwa, yafanya 10 ans, yafanya 15 ans, wakati ya 14 ans, ilo hau, au 12 ans, zo pia be, erifie matso, karisiona, erifie madjisho, karisikia. I programme zo zo mbili watukufu. Yo tsi dhwana. Yo programme ya Samba kaifanya. Pvale a raté première occasion. Parce que pvala kofikiri harumwa ye hula wa président ile, wa ndrongo mbili, ndrongo ndzima, ha mbili. Ndo karangu Muammar Kadhafi, yarengwa mateka, sabu simezao, iyo nde pvahanu Sambi, ya clé pia, yalawa. Musidale ka ekila votwa président, ahentsi wa angenu, harumwa couloir, leo abega hapvapvo, asoma mane deni, deni ula shi, deni kuroba ula, hazala mbe sa pompi. Na apvo aduwaza ba Ikililu, hazala afa sa pompi ya secondes. Tsi ya minute, 1, 2, 3, 4, 5. Yo kaja minute, ija secondes. Na Sambi afanya 6 mois. Amba muhentsi Ikililu angenu. Ndezo abega katsozona. Mana Sambi wo nde, yo nde nuri yahe, wo nde mtrume wahe. Ilo hao, wo nde mtrume wahe. Na mwangalie busi ndo kwa mada izo. Yapvo lo tsoelewa djedje. Wakati kesho nde sharia shambeha. Azali, aromba kwa kitu diza. Na waye akodjo fanya ushiya ya uhantsi. Ya buzi ya towe République Fédérale Islamique ike pvapvo. Omar Kadhafi we ya haulawa, atente tsena ndrongo ya pvili. We Sambi, lorsque je dis, hein, yo tsu tente, abega, yo tsi tente, mwanangu abega, yo tsi tente. Amba ne tsu djo mkaza Sambi trambo. Atsaha ya djuse mouvement de guerre. Wake problème harumwa ardhi ya Ngazidja, wakati ya Abuja sina mambe kiluka, pvale ntsi ngena problème, yapvo, lazima nibakishe pvanu hata nilande situation irengele, iwo djo renge, iwo paro utulivu, urenge yezi yao, uyanise ina mna washinda. Wallahi, billahi, tallahi. Wallahi, billahi, tallahi. Neka ndrongo zizo nizapvo pvanu zo ntrambo. Mwenyezi Mungu asisheze maudu, usiku wa maudu zangu nazise. Iyo tsi parisa lihapvi. Gendarme. Mengoni mwa ma gendarme. Waka ma police routière wa Shimwali. Pvapvo DG sa wandru watolwa, ate yani, ye mafoti ya sa, ya nini, ya Colonel Kombo. Yedi yako préparewa, 4 heures à 5 heures du matin, yatsambazwa piya harimwa Moroni. Wakati wandru weme botasi, wandru wanu ngira sibani. Parce que ya asubuhi yoyo, wadjika, wadjika na réaction. Usho botasi, pvapvo lazima ni yentsi izingamanyihe. Iyo plan, la deuxième plan de Sambi, ikao irate. Mana ye gendarmerie routière, ilo hao, ndo wafanya intervention iyo, wa veiller jusqu'à 6 heures du matin. Wakati mission yalawa. Na apvo mzafi ika bwana aliyo, itokoze pia kusoma, ne mission déjà ilawa, wandru wa veillewa. Mungu namrehemu Taufik. Namlaze wema. Wandru wa veiller jusqu'à 6 heures du matin. Izo ngalia, à 100%, kawasi tambu yo ndrongo zizo. Les gendarmeries routières. Wadja nipara tsika o garage. Hayi mwana mshe wahangu, Kamali. Ndantiyo zo ka mwa mwana. Kwadjuwa za kadja zidjiri djana masihu. Dje amba ndrongo kadha, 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 kadha. Pvapvo déjà Sambi attente pour la deuxième. Ye baanda ya raté. Pvapvo we alemewa. Apvo kapasa tsina nzo. Pvapvo, o kapasa pvo pvira tsina be. Kapasa pvo pvira. Yapvo ka obligatoire. Yamrenge ola yamwentsa genou. Ikao leo Azali afanyisa mpu pompe ya tierce au seconde. Na seconde. Sabu sipvenzao. Be yo nge yono hano taleo ya mapicha. Usoni madjula iwa Ngazidja. Ne madjula iwa Ndzuwani. Ne na Mwali. Amba woka washita mbovu. Mana Mwali kadji mbovu. Ilo hao. Mwali kadji mbovu. Mwali watsauwa mwana wahao, wadjo wambelehe, yake président, be holiho bon, Firauna, nde amtsidjusa ula hamtria woyi, pvapvo zi. Basi waono mwiso wahao. Wasilamu wa Mwali msilie beraha. Ino hao. Mkamtsa wa fazili. Kwa mwana zesi ambia fanya. Ule, Sambi na rimio sharia. Wa alaikum salam watukufu wa Jamali, fuka mroma salamu yanyu. Sambi, ule nde mdru adungo sharia swafi. Ino hao, ule nde mdru astahaki. Mana ya kuna matafuandu na zile zafanywa be. Izo abo zile za, izo rongo zile zafanywa be. Imamo, hanyu ule nde mdru swafi. Wanyawe, na mregezi video ba rongowa mba ne, Ikililu, tsi uvindza ngo mana wakati apara, amba Ikililu nge ngena azima zo mwarete, hauka bali kamtselewa, bo mlo wajinga. Na mlo wadunge discours, ne zintini ze bana, be mtsojua ka, e bale arrestation ya faisha leo, usoro Azali. Ele kandisa de habi, bo mlo wajinga, mtsofa wajinga. Sha Ikililu, ule mdru kwa il a la tête. Ajua amba ezifanya, bala he mlemba. Mana mafujari masharo, wa parti Juwa, wadjoka umlalua. Ilo hao. Arembia tawa, arwamba, iyo nde namna wiyo, wiyo, wiyo. Wakati kurizonzona kauja, ule ungia Mwali usoni mwa mpweke hama za Sanali. Aina bla ba atiro shinda. Alhamdulillah, muna Jazairi. Mana wandru waduhazwa kana akili, walo na akili. Hamada Sanadi, ore mana kule Taurate, ore tonge Ndzuwani, na ore mana kotswaha. Bo mlo wajinga. Ore mana kotswaha hule. Ino hao, mwe kubala sontru baba. Mwe hara wa sontru baba. Msoro usihao. Ino hao. Wanyo Mwali mtsofa zili. Nemba mkana mfushu bala pe, amtoreyani. Ya wule wo, kamsondro bwa hanyu marongweni, na mbezi bushi za hanyu, na mbezi ankwile za hanyu, wanyo Mwali. Ari le wantru, wa musteneho, no rongolea be, haki, no kushinje, no kushimbo vwarendwa be. Omdru ashimwalo kushimbo vwarendwa. Wawasile kazi wa risiliya, lisheri liye. Lisheri liye. Ilo hao. Enda djiso Mwali, bo Sambi ya warinda ndjema, wahindru Mwali le mwamre, be sisi Ndzuwani. Bo Ngazidja, na mdjiso Ngazidja, bo Sambi ya warinda ndjema, be mwise Ndzuwani. La popularité. Wo sukira mari djari Sambi, afanya ndjema titi Ndzuwani, Hazara djo pesa Ndzuwani. Wallahi billahi tallahi. Nakene lijeshi pia la Ngazidja. Nakene lijeshi pia la Ndzuwani. Nakene lijeshi pia la Mwali. Atarikana la Maore. Na Hazara kako pesa Ndzuwani. No. Iyo nde mana mlo na shikonzelo. Ahingia Ndzuwani. Atsore mwe mataru. Tip, tip. Ngudjo lauli wandro. Ahentsi wandro. Tsimwamba na ka Ndzuwani. Kule Madinatul Munawwara. Ngazidja, lele ha, hule Maka. Mwali, hule ni Twaifa. Neka tsabani emijo ngamwidjo yo mira. Ah! Mwali hule Twaifa. Yabona mwe matsehe mafundi wadjo mdéterminer yani. Wadjo mdétailler yani pia emijo mira. Madina, Maka, Twaifa. Ilo hao. Babo Hazali, neka mdunga hao fujari, mana nyi mafujari. Ahenda Ndzuwani, nge harumwa nusra. Nge harumwa nusra. Mana wasi karina mwi, karina mwema. Wasi upvendza wanadamu pia. Mwanadamu yetsu djivura tu, neka ngeno pe wahe. Mwanadamu yetsu djandza tu, neka ngeno wema wahe. Ilo hao. Na mdunge el fujjar. Wadjindjemedza na ntrini tarongoa ba mi Mndzuwani. Ze zarongola ndo ukamba ke Mkomori. Wami Mkomori tsi Mkomori. Wa ala kulli hal, tsitsobaki harumwa suala lo. Mkomori Mndzuwani bo viho. Mshenzi mshambara twabia za mwana haramu. Wawe Mkomori Mndzuwani, ziya ulinde. Mana ndini bo zizi kwa himaru waka, nisela Ngazidja. Ha? Bari se Said Ali Kamali, aketsaje nzo abire ndahu bo mnafiki. Au ndo pvi Ndzuwani. Wakati Azali akotsa zifanye. Yeto, rambe Mndzuwani mdzima. Akandjere Ngazidja, ende ake madjima dena Azali. Au rambe Mndzuwani mdzima. Yakotsa ende Mwali. Pvo longoa uke munafikun. Munafikun jahil. Rambiye Mndzuwani mdzima. Ndesi kamba wami ni wahanda. Uso mwendini, baanda Ngazidja yapvira, Ndzuwani yapviri, Mwali yapviri. Ha? Loge, riparisa Mndzuwani, riparisa Mngazidja. Ehe. Ngwa riparisa Ngazidja, ngapvo wakadja kene ende Mwali, hakika. Ehe, riparisa Mngazidja, ngapvo wakadja wadje Ndzuwani. E Mndzuwani ndo pvia kotsene Mwali Ngazidja. Itso nde wopvo pvwalaaniha. Utsona haya, mwana ukono haya. Okudjindjema warendwa. Ndo hau, ndo mkadjindjema yarendwa yo hayawani. Beni pvapvo nakotsa ndjibu kama wantru warongoa ba. Ukofanya nayi wakati ilo amba kwamba ndo warendani. Beni wadjiveleha. Mana pvapvo ika Maore wakobudze tournante, la tournante itourne. Yeni Ngazidja. Na kuna Mkomori akodjuwa ika ba rendeni, ake candidat. Leo pvanu yo nde kaitsokiri tsena. Tournante lidja Ndzuwani, mana Cour constitutionnelle ndo wadjatia shwari ngabe. Amba wao wavoteo, ilazimu nde walio Ndzuwani be na wao wavote wao, ilazimu ika ba rendeni. Wake wa Ndzuwani. Yani Mkia, aha uwo uyingu ne ardhi. Ezo tsisa mbele Azali. Wadjo kovote Ndzuwani. Ezo tsisa ubeleha, bo fudjari, wandzo tsina lofanya. Kabla uke Mkomori. Be uvotwa kindzuwani. Iwe ndo Komori ndo uke Mkomori. Fudjari la madzi. Aro wina faso hata, mawinyi djorongo hata, mana ziswe za mbele. Subhanallah. Bebo, kaitsokiri tsena pvani, apvo kaitsokiri tsena. Ni yewa we Sambi. Afa nende hobeleha pvale bo zuzi. Ule nde Maore, ule nde Mwali, ule nde Mngazidja. Au vote kabla wake plafond Mkomori. Badi wala wandzo ndo tsunguwa, fudjari la madzi. Ilo hau, wako hobeha hule. Iwo rishe tsanganyihe ro wararu. Wendo waswili. Ha? Izo Sambi, deni, Azali. Avote ke mwana Mngazidja. Ta ke mwana Mngazidja. Ingena kautola, ribeleshewayo, na Mwali. Yeni namna uyo za Mwali zapvira. Wakaona wa mdhuru Fazili. No hezeli fudjari la hao lila. Ha? Avotwa Mwali. Kabla kayi adje Ndzuwani au Ngazidja, mana ye Mwali. Wawusa kawandazi. Yapvo kuliko tusoro zo hawandazi. Subhanallah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Badi fudjari, fudjari. Kabona shiya hindru. Leo, président, apvapvo maana waye Mngazidja, ashindana na Wangazidja. Bika sibabu amba Mkomori kabla uka Mngazidja. Bidalili amba wami tsika kurwa mtowa. Idhan apvapvo. Ehe. Iwe uka kurwa mtowa mtru hindri. Na wale ngondo wavote Mngazidja. Ewe, ewe. Aka mmaho wa shibatsa. Mmaho wa shibatsa. Waukula udhulumu. Na, hakika e cour wa udhulumu. Ha? Eya bo nkunkumanga. Kandela masindza. E cour iwo tsideni sha pvapvo. Bo nkunkumanga. Kandela masindza. Ilo hao. Ndini, kandela la manga. Mana zo pia zo relesa. Hali cour iyo. Wao tsidweni sha pvapvo. Iyo ikana Azali, idje ikana wawe, idje ikana Ikililu. Hata leo, eyapvo cour iyo. Deni. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Badi mshenzi tsi hindru. Tabia za mwana haramu. Amba Mngazidja, wami kaya mdjiviyo ntrongo iyo, be tsende ya sharia. Na pvapvo ilazimu ikamba rende nidungwa, mana e cour wadja rifanyie sharia sho. Ilazimu ntrongo iyo idungwa. Idhan nakomwambieni yo tu, mwambieni amba wasi wakati rafanya parti Juwa 2013. Mana wantru wafanya o parti, ndo kamba wantru wasiambi warende, watsungwe yezi. Wanu wajeze wao. Afanya parti Juwa 93. Na ika wanyu wa Komori wanyina mashishiyo. Na ika wanyu wa Komori wanyina matso. Na ika wanyu wa Komori wanyina roho. Na mregeye izi video za Alfudjari lo, wakati akahwenda arongoa mbaje. Leo nakubali uka siasa yo ndjema, na wasiasa wo wema. Ilo hao. Na uwo a 80, tena 82, wo nde mwenye urongoa amba ne msidunge siasa be zo ntrambu, msidunge ndo siasa bo wanafiki. Iyo mengoni, ndrongo ikentsi sana ngwana usiku. Iyo mengoni mwe siku nakamba ati ya candidature na mradi hata leo. Mwana kama kodjo wa usi mwambiani. Yakotsonge sana mradi sambra usiku hata leo. Ndeli suala lilo. Hauka tsirongoa epvani waye. Aja wende, ende candidat. Ende, apvasipvila nde havi, na awe siasa zo ntrambo, na wantru wa siasa wanafiki. Enzi aidunga nde ini, iyo nde yatsongesa wami, na mradi hata leo, na nyengi tsena rahanizo. Sambilo tsena mkiyao. Tsohambia amba siku yakaungia prison, nde siku nakauroha. Ile siku nakaulawa. Asingia na mi silawa. Yapvo ndo kamtsosomesa Sambi. Kamtsosomesa Sambi, ne twabia mbovu zahe. Sambi. Wo nde mwanadamu ruwo kweli. Mwanadamu kozo arongoa asibi. Epara mtsana ahauwa. Epara 3 heures ahauwa. Ata ukudjo ngia, déjà sa apara décret za para ntsana harumwa hanyi yahe. Ata yako yukusoma nde ivi au nde ivi. Be heli ndzima pvapvo. Ngwandzo ke discours yapvo, ngaifitsao ile aifanya. Ilo. Namvulishie utukufu. Ndepvo raona amba rina barnamiji, rina fikira ndjema, rina ntrongo ritsozitia ndziani. Wakati pvadja vote, ule wakati parti djivinga wamba staha yezi, woka kana budi ka marende, rizungu yezi. Abuzi ya mweshelezi zoni, hamara saya, boka sintia tsena. E wakati yakofanya campagne, amwambia nambaje. Waye kasitsaha parti. Na mwone mwadunge discours zahahe. E parti yahahe nde population. Ritarajamu, au ritarajamu. Na revenez kweli. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ويقول الحق ولو كان مرا. Mwenye kule ahingia, wapvo ntrambu kasina nafasi. Rongowa ezi kweli be usho zina nyongo. Murra, murra, yo sharabu. Yo nyongo. Hasi, hasi nda unyongo. Zozo zino nizo mbili. Zozo mi shinu shendza hasi au shendza nyongo, nde mana murru. Murru, shinu shendza nyongo. Murru, nyongo, au hasi. Arongoa amba waye kasitsaha parti. Be parti de population. Parce que pvo zuzi, aelewa amba aose zinyengo za wana wa Ndzuwani. Haswa nde mafundi. Aose zinyengo za wana wa Ngazidja. Haswa nde mafundi. Aose zinyengo za wana mula haswa nde mafundi. Arenge Kur'ani ne zihadithi, angia pvo hari pvale, adapvanya, dapvanya, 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 akao yani, adébloqué pezi visi. Non, non. Non, ye mhodari kia. Ah, non, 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 non. Merci, Shah Jibril. Shah Jibril. Shah Jibril. حسبي الله ونعم الوكيل. Adévisse pia wana wa Ndzuwani na Wangazidja na Mwali. Wami tsuka candidature, ziblo zangu pia zikentsani, tsizisere swafi. Ayi, inna lillahi, tsilira ngusuko tale unga miyaru, ujumoleta mpaka afe. Suku tsomo afu, au tsifu, pamwe matsozi ya kuya haya. Share lige namo. Hii, tsino, miyari kano paro haya. Redi sambo nge namo. Awu ngami ngamnamo, tsino paro lioli, tsino paro ziolia. Ata mpaka afe, au nife. Wami tsi nde wale, tsino wale Wangazidja wa Farantsa. Amba Azali nafe, no wabaki. Mana Azali afe, wo ngwadjo baki. Wo kano paro ufa. Wami nisife au afe. Suku atso keba afu, na mi tsa hayi. Pvapvo ngane ha, pvapvo raha na, raha tu, mana pvo, tujua mane ntsi ye masoya hangu, Ndzuwani Ngazidja Mwali Balta Maore, raha tu. Hauka we ye maesha yashoka uha. Pvapvo wabaki wangia mavula, watsatsaya, wali ngaridjuwa rurumua. Tsohamba kauli ni keli koholi lawa. Basi miziyu, ngadjo ritata ndini gazwali, na essence, na acide zivutsa. Ni wanyu masambiste mashia. Yo na mkeswiri. Basi arongoa amba waye, kasitsaha parti de population. Mana aelewa amba isa adévisse pia wana wa Komori zibulo, azidévisse pia. Pvapvo kwako kia kwako ona, Sambi, fundi, fundi, fundi. Basi waheya disclaimer kwamba je, kamwani vote pvanu amba wami je ke fundi ndini président wa Islamu. Ah, ah. Ile discours hande towa, na mrege harumwa discours. Debula manyima kawakibu duriyu. Wafu mashishiyo, wafu matso, kaunge urehema pvanu. Pia zo mzidala. Video tsi pvanu. Beno be video zesa nyingi, sha mdru nentsa ntsa watani Paris. Ile arongoa amba ne, waye kavotwa président wa Maislamu. He wawe. Badi kumure Maislamu, ne mana huvote wadjuka wa Islamu. Ndizo azirongoa. Sha pvo mwaka wanu, mkaupvendza. Mnoswe maji ya Zamzamu. Ilo hau, ata zakili zanyu zilawa, basi. Ata leo, wabakisha ata leo ngo mabubu. Nde Sambi tu. Ngo wajinga nde Sambi tu. Nga wandru tsi hindru nde Sambi tu. Mana se, ye mashi ya kantsi, ye shetwani rakadja, subhanallah. Basi mkia leo, mana ko yafa ye parti leo, nde wa aelewa ajua amba ne, ye bahati nde yapvira pvo zuzi, kayina mredjeyi. Kayina mredjeyi tsena. Yo nde mana ka, yaka tayari, wadja kumbare ngizi, djisao, la date. Yakubali nike président. Weli juwa. Tsuhamba rangu waroha pvali parti juwa. Nami tsuhamba amba mwezi katsudja wadja rivudza. Utso mtsodjivudza ni tamu fe pia. Be kamtsorivudza. Mana juwa wo mro. Watukufu. Wallahi, yo tsizamba, yo tsizamba. Tsi leo. Leo, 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 rangu siku yalawa. Na kamba ana parti kwa parti juwa. Nami tsi mimi zuka, li juwa lo nalitsovudza nde wao. Basi, be lisivudze wana wa Komoro. Basi, alhamdulillah. Mengoni mwa zidongo zikutsa nkubaliyo. Mana kano paro ya be. Juwa wo mro. Watukufu. Juwa wo mro. Na drapeau le mwiyo nao. E drapeau ya juwa ile. Ile mengoni mwa zi drapeau za mashia. Be mna mambia ntsantsa ya rebele she kasi ka rebele she ayo. Shaba, wanu wa hari 19. Oye, it's better. Ibera mule mwene ile. Harumwa mashia wao, ne ndo wapeo. Ilo hao, basi le ngiyo. Parmi, mwa zi drapeau za mashia. Be lugha nde yakawa ndini juwa. Watukufu wa Jamarifu. Ngamna 1 heure de temps, 33 minutes. Ye mze woyi kartsodjo ramlashe. Lo, pvanu ramdunga pvani mpaka ngarimkaza ukifu. Ukiya ula wa shimtsabula dja kona upvendja pvili. Mbera ulime, mdhabidhabina. apvani Sambi, apvani Mwedi Bakari, apvani ye Ntsamdu. Mais qu'est-ce que c'est que ça ? Pvanu kurongozi wana waho. Hata wana wadza kutsuzi subutu wafanyile ulaba ula. Na ronane tsina misika mwezi wa mwenye kamwe arentsi na mwanono. Harumwa video za saya, tsidjo est-ce que ngaridjo nge Ngazidja, ni lazima rikumbane mbapvi. Wamrabulo abana. Abana woyi wode weka bidi keri mtia leo, be déjà wakati zowili pia na mwangalie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Watukufu. Uwo misika mwezi wa pvendze, abana uwo abana, au abama. Uwo misika mwezi wa pvendze, mtahani wa abama. Karikula abana, abama. Wakati na ikari pale mwezi nze zongia, zikote, zikote, zongia. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan jaza. Vive la Confédération. Tsibuze mwambe ni kade, yesra buza plafond. Rekentsi harumwa ye. Rongani shakosh. Bana salamu shakosh. Tsisijua leo, tsisijua meso, ndo mwezi unu, ndo mwono Allah ana bi murad, betsi waka isala buzo mshakosh. Un, deux, trois, buzo mshakosh. Era hiti hapvani, ringia pva, un, deux, isala dare bana jokenti zi. Ngazidja uzuri, Mwali uzuri, Maore uzuri, Ndzuwani hatru, la datu, la datu. Wananyangu, Ndzuwani la datu. Namwambie, ola Mbazimini. Kaye kazi ndjema yarendwa. Hauba namwambie, ke razida kule ndazila. Ola shoferi wa Sambi. Amba we kazi ndjema yarendwa. Elo hau. Mengoni mwa wandru wamfanyia ndjema harumwa ardhi ya Ndzuwani. Excellence Mwedi Bakar. Samahani kwezi. Elo hau. Ye kazi ndjema yarendwa. Nge Sambi si, basi Sambi kano paro banthu wa tsena. Asije pale maudu amba nga, "Dhani, hasisa heza." Betsi amba, rema pia ngena prison, prison fermée. Vive la Confédération.